tso kuv tus me nyuam wb li duab rau hauv no khaws cia tau saib. Lwm hnub yog tias nws loj tuaj nws muaj 18 xyoo, nws ho tsis nco txog kuv tus ua niam lawm los tsis ua li cas. Tej zaum nws yuav mus nrog nws txiv uas txawj txawj ntse ntse thiab cuab cuab ntse thiab tsab tsab ntse tsab tsab zoo nyob ces tej zaum nws txiv yuav muab nws cob rau zoo zoo tsis tsim txiaj ciaj huab tais ciaj vaj ntxwv lawm. Ces ntshe nws yuav tsis nco txog kuv tus ua niam ntawm no hais tias kuv yog tus yug nws thiab tu nws loj hlob los ntawm kuv sab tes, thiab kuv yog tus qhib kev thiab tso cai rau nws txiv coj nws mus rau teb chaws vam meej. Lub teb chaws tim koj tsis yog lub teb chaws vam meej os me tub. Qhia rau koj hais tias lub teb chaws tim koj nws yog ib lub teb chaws uas cov tib neeg lawv nyob es lawv txawj lawv ntse lawv paub txog hais tias kev hlub yog dab tsi. Nws tsis yog kev txawj ntse, kev txawj ntse lub teb chaws vam meej ua neeg nyob yog yus vam meej, yus lub siab vam meej lawm yus nyob rau lub teb chaws twg los yus yeej vam meej. Tiam sis lub teb chaws tim koj yog ib lub teb chaws uas muaj txoj kev hlub loj dav. Yog tias tus neeg twg tuaj nyob rau teb chaws tim koj, ces nws yuav tau txais txoj kev hlub nplua mias li ntawd xwb. Lub teb chaws tim koj tsis yog lub teb chaws vam meej os me tub. Vim yog niam tsis nco qab paub txog lawm hais tias txoj kev vam meej yog nyob rau hauv peb tib neeg lub siab, es niam thiaj li tso koj tuaj mus rau lub teb chaws tim koj lawm. Tiam sis zoo kawg, koj tuaj rau lub teb chaws tim koj lawm, vam hais tias koj yuav muaj txoj kev hlub uas loj dav ib yam nkaus li tus lav thaj npas uas muaj txoj kev hlub loj dav hlub tshua niam txiv pej xeem. Es lub teb chaws tim koj ces yog lub teb chaws tuaj nyob kom paub txog txoj kev hlub loj dav, txoj kev hlub uas muaj txoj kev zam txim rau tib neeg, txoj kev hlub uas loj dav hauv lub siab lub ntsws tuaj dawb paug tiag tiag. Nws tsis yog lub teb chaws vam meej nawb me tub. Lub teb chaws vam meej yog nyob rau hauv yus lub siab. Es kuv qhia koj hais tias, kuv tus me tub, lwm hnub koj loj tuaj, seb koj puas nco txog kuv tus ua niam ntawm no lub txiaj ntsig uas hlub koj thiab tu koj. Tej zaum koj txiv yuav muab koj cob mus ua ib tug neeg zoo zoo los yog ua ib tug neeg phem phem li cas lawm kuv tsis paub. Koj txiv nws xam maj yuav tsis pub koj nrog kuv tham kuv tus me tub ntxawg. Tsis ua cas, kuv ua tau ib siab lawm, kuv paub hais tias neeg ntiaj teb tej kev xav tej siab ntsws lim hiam kawg nkaus. Lawv tsuas yog xav pom txog lawv tus kheej xwb. Lawv ua txhua yam yog ua txhawm rau lawv tus kheej kom lawv muaj txoj kev zoo siab ntawm lawv tus kheej xwb. Lawv yeej tsis hlub tsis xav pom txog luag lwm tus. Lawv yuav muab luag lwm tus tsuj tuag nthi rau hauv av, yam uas kom luag sawv txhob taus. Kuv paub txog tib neeg ntiaj teb tej kev siab ntsws lim hiam no lawm me tub. Tsis ua cas, kav tsij nrog lawv nyob. Tsuas yog koj muaj lub neej a na qhuav zoo zoo rau koj xwb ces niam twb zoo zoo siab lawm. Tiam sis kuv xav faj lo lus ntawm no rau tus neeg uas tsab zoo thiab tus neeg uas tsab ntse thiab nws tsab hais tias nws yog ib tug neeg uas tsis xam pom txog leej twg txoj kev hlub hlo li. Nws xam pom txog nws tus kheej thiab nws xam pom txog nws ua zoo nkaus nkaus xwb. Neeg ntiaj teb yog tus ua phem tag nrho. Thov hais rau tus neeg ntawm no na, Npis Yaj qhia rau koj paub hais tias koj yuav ua kom zoo koj lub siab yeej meem ua mus. Ua neej nyob yog ua ib tug txiv tsev zoo thiab yog ib tug txiv txawj xav. Txawm yog koj thiab kuv wb sib nrauj lawm los tsis tsim nyog koj yuav muab kuv tus me nyuam txiav kom tu nrho ntawm kuv, tsis pub kuv tus me nyuam los hu kuv, tsis pub kuv tus me nyuam phua phas tau kuv, es koj yuav ua kom zoo koj lub niag siab. Txhua zaum tiv tom mas yeej tsis tau nrog kuv tus me nyuam tham li, tsuas yog koj xav nrog kuv tham nkaus nkaus xwb. Yog hais tias nrog koj tham xwb tsis tau nrog kuv tus me nyuam tham ces xum txhob tham zoo dua, vim koj thiab kuv wb tsis muaj kev hlub, tsis muaj nuj tsis muaj nqis dab tsi ntxiv lawm. Koj thiab kuv wb sib nrauj sib tso lawm ces tas li ntawd lawm. Es koj tsis tas yuav khib kuv, tsis tas yuav ntshaw kuv, tsis tas yuav xav hais tias kuv yuav rov qab hlub koj lawm, tsis muaj hnub na. Txoj kev hlub tsis muaj lawm, yog txoj kev hlub yuam kev xwb koj thiab kuv wb. Nco cia rau koj lub hlwb hais tias txhua yam txhua tsav uas koj tau ua kev liam kev qias kev vuab tsuab nyob rau hauv koj lub siab yam puv npo, poj nrauj nkauj fa, poj nkauj nrwb niam ntiav los koj los muab tsij txhua. Ua neeg nyob koj yuav tsum pom txog koj txoj kev liam qias vuab tsuab, koj txoj kev ua txoj ua txhaum nyob rau hauv lub ntiaj teb hais tias koj tau ua liam qias vuab tsuab li cas rau koj tus kheej thiab. Es ntawm luag, luag thiab koj tsis sib hlub tsis sib yuav lawm, sib nrauj tus taws sib tso tus taws lawm, txawm luag yuav mus tham leej twg, luag yuav mus hlub leej twg los tsis cas pes, tsis muaj cai uas koj yuav nug thiab koj yuav khib thiab koj yuav hais luag lawm nawb. Es koj nco ntsoov hais tias txoj kev liam qias vuab tsuab nyob hauv lub ntiaj teb no ces koj yog tus sau tag nrho rau koj ev ntawm koj lub niag taub hau thiab rau koj lub niag paj hlwb. Nco ntsoov hais tias txoj kev liam kev qias nyob hauv lub ntiaj teb no koj sau tag nrho. Es yus yuav tsum paub txog hais tias nyob hauv lub ntiaj teb no vim li cas kuv yuav ua kev liam kev qias vuab tsuab ntau ua luaj li, es ua cas kuv yuav tsis thim xav los ua ib tug neeg zoo, es los hlub poj niam me nyuam, es kuv yuav aim pes tsawg lub pim nyob hauv lub ntiaj teb no los yeej tsis txaus kuv lub siab li. Vim li cas kuv thiaj li tsis qhib kuv lub siab hlo los hlub kuv tus poj niam ib leeg xwb? Kuv tus poj niam nws yog tus ruam ruam nyob rau hauv lub tsev uas yam uas ntxim hlub kawg nkaus, tsis muaj leej twg tau ua nws lub paum ib zaug li, tsuas yog kuv ua ib leeg xwb. Vim li cas koj thiaj li tsis qhib koj lub siab los hlub koj tus me niam tsev, los hlub koj tus me niam nkauj txhav qaib? Es vim li cas koj thiaj yuav muab koj rab niag ntawm koj mus tsij thoob plaws txhua tus poj niam lub pim nyob rau hauv lub ntiaj teb liam qias? Lub pim laus pim hluas pim lwj pim tswv pim me cab me lees pim poj nrauj nkauj fa pim me cab niam ntiav pim mob lauj ej mob kas cees los koj mus tsij tag nrho. Vim li cas koj thiaj li yuav muab koj rab qau ntawm koj coj mus tsij txhua lub pim, es yam uas koj tsis hlub koj rab qau ntawm koj txoj sia li? Luag hais tias txuag siav siav ntev no na. Es qhia koj hais tias yus rab qau yus tau muab tsij rau txhua txhua tus lub pim, sau txhua txhua tus txoj kev lwj liam nyob rau hauv lub ntiaj teb no sau tag nrho rau yus rab niag qau ev lawm. Es nco ntsoov hais tias ris siab ris ntsws los mus ua neeg zoo nawb, los mus hlub yus rab qau, los mus hlub yus poj niam me nyuam. Txhob muab yus rab qau no mus tsij txhua tus lub pim lwj pim tswv nyob hauv lub ntiaj teb no es mus sau txhua tus lub pim lwj pim tswv txoj kev vuab tsuab vuab qias los rau koj rab qau ev ib leeg. Es yuav tsum paub rau yus lub paj hlwb hais tias ua neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no, yog yus los xaiv thiab nrhiav txoj kev hlub uas tseeb tiag. Vim li cas yus twb tau txoj kev hlub uas tseeb tiag lawm, vim li cas yus tsis txaus siab rau yus txoj kev hlub uas tseeb tiag, es yus pheej yuav muab yus rab niag qau no mus tsij rau txhua tus lub niag pim lwj pim tswv nyob rau hauv lub ntiaj teb no? Koj yuav mus tsij vim li cas? Koj ntshaw ua li cas ho tsis mus nrhiav kom tau ib lub pim uas tsim txiaj, meej pem paub tab los nrog koj ua kiag ib lub neej ces tseem tsoob thiab aim lub pim ntawm ib lub xwb. Es txhob muab koj rab qau coj mus tsij ua liam ua qias rau hauv lub ntiaj teb es mus sau txhua tus lub pim coj los rau koj ev mas. Nej cov txiv neej txoj kev ntshaw thiab txoj kev liam qias vuab tsuab, pes tsawg lub pim los nej yuav xav muab tsoob kom tag nyob hauv lub ntiaj teb no thiaj zoo nej lub siab. Tiam sis nej twb tsis paub hais tias txhua yam uas nej tau ua ntawm ko ces yog nej mus nrhiav kev liam kev qias kev vuab tsuab vuab qias los rau nej rab qau ev xwb. Nco ntsoov hais tias Vajtswv Yawmsaub hais li cas rau nej, hais tias kom nej rab qau ntawm koj yog coj los tsim noob neej thiaj los tsoob nej tus poj niam lub pim ib leeg xwb no lawm, tsis yog yuav muab coj los tsoob txhua tus poj niam ntiaj teb lub pim. Es kuv xav thov kom nej tej siab tej ntsws uas liam qias vuab tsuab ntawm ko, thim xav thiab ras rov qab meej pem paub tab los ua neeg zoo, thiab hlub yus txoj sia thiab hlub yus rab qau nawb. Kuv yog ib tug poj niam uas tsis zoo ib yam li poj niam ntiaj teb txhua tus. Kuv yog ib tug poj niam uas tsis zoo li nej cov txiv neej ntiaj teb txhua tus ntawm ko. Kuv yog ib tug poj niam uas los nrhiav txoj kev hlub tiag tiag nyob rau hauv lub ntiaj teb, los nrhiav tus txiv neej uas yog tus txiv neej uas kuv hlub tiag tiag nyob hauv lub ntiaj teb. Kuv nrhiav tau tus txiv neej ntawd ces kuv tsuas xam tau hais tias tus txiv neej ntawd tib leeg thiaj yog tus uas kuv hlub thiab yog tus uas kuv yuav sau siab hlub. Kuv tsis yog tus neeg uas yuav vam ntau thiab yuav ntshaw ntau zoo ib yam li nej cov neeg ntiaj teb ntawm ko. Qhia nej hais tias cov poj niam nyob hauv ntiaj teb no los yeej liam qias vuab tsuab kawg nkaus. Cov txiv neej nyob hauv ntiaj teb no los liam qias vuab tsuab kawg nkaus, vim yog nws tsuas xam pom txog nws tus kheej xav kom nws tau ntau xwb. Nws xav kom nws tus kheej ntawd tau tsoob ntau rab qau nyob hauv ntiaj teb no. Cov txiv neej ntawm nej los nej xav kom nej tau tsoob txhua tus poj niam lub pim nyob rau hauv ntiaj teb no es thiaj txaus nej siab xwb. Tiam sis ntawm kuv tus kheej txawv nej deb lawm phav pua npaug. Nej puas paub hais tias kuv yog tus neeg zoo li cas? Kuv yog tus neeg uas yog tus txiv neej ntawd yog tus kuv xaiv lawm, ces tus ntawd tib leeg nkaus xwb thiaj yog tus neeg uas kuv hlub nyob rau kuv lub neej. Txawm txiv neej lwm tus yuav zoo nkauj zoo nraug npaum li twg, muaj nyiaj npu los nuj npaum li twg los kuv lub siab no tsis muaj lub siab hais tias kuv yuav xav hlub thiab xav aim lawv nawb. Kuv tsis zoo li nej cov neeg ntiaj teb liam qias vuab tsuab ntawm ko, es yuav xav tias pom tus tod zoo nkauj pom tus tod zoo nraug ces yuav tsoob kom tag, yuav tsoob kom txhij, yuav tsoob kom txhua. Qhov no yog nej nrhiav kev liam qias vuab tsuab rau nej lub niag taub hau dev ev thiab rau nej tus kheej ev thiab nej kom nej vuab tsuab vuab qias xwb. Kuv tsis zoo li nej cov neeg liam qias vuab tsuab ntawm nej ko. Es qhia nej paub hais tias tus txiv neej uas yog kuv xaiv los rau kuv lub neej ces tus txiv neej ntawd yog tus txiv neej uas muaj hmoo tshaj plaws, thiab yog tus txiv neej uas thiaj tseem yog tus uas kuv nrhiav los puag thaum kuv yug los txog rau lub sij hawm uas kuv yuav ua lub neej kawg nrog nws. Tus txiv neej uas kuv nrhiav ntawm no yog tus kuv yuav tau lawm ces tus no, nej thiaj li yuav paub hais tias tus no yog tus uas nyob rau hauv kuv lub neej yam uas kuv nrhiav puag thaum kuv me me los mus txog rau thaum lub sij hawm uas kuv yuav 120 xyoo. Qhia nej paub na, tus txiv neej tsis yog tus txiv neej muaj hmoo tiag tiag nyob rau kuv lub neej, tsis yog tus txiv neej nyob rau kuv zais muag uas kuv xaiv tiag tiag. Tus ntawd tsis muaj hnub yuav tau nyob kuv lub neej, tsis muaj hnub yuav tau ua kuv tus txiv nyob rau kuv lub neej, nyob rau lub ntiaj teb no rau nej pom, qhia nej paub. Vim kuv txoj kev hlub txawv nej txoj, kuv txoj kev ntshaw txawv nej txoj, kuv txoj kev xav txawv nej txoj. Kuv tsis yog ntshaw txoj kev liam qias vuab tsuab zoo li nej cov neeg ntiaj teb liam qias vuab tsuab ntawm ko es txhua rab qau thiab txhua lub pim ces yuav muab tsoob kom tag. Ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no kuv yog tus los nrhiav txoj kev hlub tiag tiag, nrhiav tus neeg uas kuv hlub tiag tiag, kuv thiaj li mam yuav ua lub neej nrog thiab kuv thiaj li yuav muab kuv lub cev ntawm no rau nws siv tau. Tiam sis nej cov neeg liam qias ntawm ko tsis yog, nej tsuas yog khaj vam hais tias kom nej rab qau koj tau tsij ntau lub pim nyob rau ntiaj teb ces nej zoo siab, kom nej lub niag pim ntawm koj tau mus tsij ntau rab qau nyob hauv ntiaj teb no ces zoo nej siab no xwb. Nej cov kev liam qias vuab tsuab mas nej ua tau puv npo rau nej lub niag siab dev lawm tiag tiag na. Nej ev tsis tas nej tej niag kev liam kev qias vuab tsuab li los neeg ntiaj teb. Vim li cas nej cov siab vam ntau, nej cov kev vam ntau uas ntshaw sib tsoob, ntshaw sib tshov, ntshaw sib lawg ntawm koj yuav tsis txawj txaus li? Kuv hais rau ib co niag hluas nkauj poj nrauj nkauj fa uas xav tsoob luag tej txiv, xav tsoob luag lwm tus rab qau, cas nej cov pim ntawm koj yuav tsis txawj txaus siab li thiab, ho nej cov niag qau lwj qau liam ntawm koj los yuav tsis txawj txaus siab li thiab? Es kuv xav thov hais rau nej hais tias yog nej caum tau nej txoj kev hlub uas tseeb tiag lawm ces yeej meem caum nej txoj kev hlub uas tseeb tiag ntawm nej xub ntiag, thiab yeej meem tuav nej tus hlub uas nyob rau hauv nej lub neej kom yog qhov uas tseem ceeb tshaj plaws, thiab saib nej tus niam tsev, saib nej tus txiv tsev nyob rau ntawm nej lub neej tseem ceeb tshaj plaws, muaj nqis tshaj plaws, ces nej lub neej yuav nyob tau kaj siab lug xwb. Es txhob yuav vam hais tias yuav xav mus tsoob lub tod, xav mus aim lub tid, xav mus tsoob rab qau tod, xav mus tsoob rab qau tid. Es ib co niag poj nrauj nkauj fa los yeej tsis txawj yuav txiv li, yeej tsis xav, yeej tsis ntshaw txiv li. Nws tus txiv txij nkawm zoo npaum li ntawd los xaiv nws los nws yeej tsis xaiv li, vim nws tseem xav tsoob qau thoob lub ntiaj teb no, nws tsis tau xav mus ua lub neej. Yog kuv ntsib tau tus neeg uas nws hlub kuv tiag tiag zoo yam li nej lawm ces kuv mus ua lub neej lawm. Kuv yuav mus ua lub neej nrog kuv tus txiv ua lub neej lawm, tiam sis vim yog kuv tseem tsis tau ntsib tus neeg uas kuv hlub thiab tsis tau ntsib tus txiv uas nws hlub kuv li ntawd, kuv thiaj li tsis tau ua lub neej. Tiam sis kuv nyob ua poj nrauj li no thiab nyob ua neeg seem li no los kuv tsis tau yuav mus ntshaw tham leej twg tej txiv, kuv tsis ntshaw yuav mus ntshaw mus tham leej twg teej leej twg tug. Kuv nyob kuv yam dawb yam huv, nyob kuv yam kaj yam zoo. Yog tsis ntsib tus neeg uas kuv xaiv tiag tiag nyob hauv lub ntiaj teb no ces kuv xum nyob li no zoo tshaj thiab kaj siab tshaj rau kuv lub neej. Es kuv xav thov kom nej hlub nej rab qau thiab kom nej hlub nej lub pim thiab nawb cov niag neeg liam qias. Es nej txhob muab nej lub niag pim ntawm koj mus tsoob txhua tus rab qau, nej txhob muab nej rab qau ntawm koj mus tsoob txhua tus lub pim. Qhov ntawm nej yog nej mus ua kev liam kev qias vuab tsuab txaus rau nej tus kheej cev nqaij daim tawv nej lwj liam qias neeg dhau lawm. Es nej yuav tsum pom txog hais tias nej tus kheej liam qias vuab tsuab dhau lawm. Vim li cas nej yuav mus tshov thiab mus tsoob ntau lub ntau rab ua luaj li, es nej puas tsim nyog thiab puas tsim txiaj rau lub ntiaj teb no lawm? Ua neeg nyob nej yuav tsum txawj xav, thov kom nej thim xav tau, thov kom nej txawj nyoo hloov pauv nej tus kheej, thov kom nej txawj tig thiab txawj rais siab rais ntsws los ua neeg zoo thiab hlub nej cev nqaij daim tawv, hlub nej rab qau, hlub nej lub pim nawb, cov niag neeg liam qias.